Luka laika daw kaba 14, daw kaji 1 kaw na 6. Yesu gaw laban nhtoi hta machyi shamai mai a ni, n mai a ni, ngu nna tara sara ni hte Hparishe ni hpe tsun mu ai. Madu hpe kasi la let, mai kaja lam hpe galoi mung galaw hkawm sa nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na, na lu ai ja chyum mungga hta, Madu Yesu gaw Hparishe agyi wa nta de sa nhtawm, shat sa sha yang, lam ling ling ai masha langai hpe shamai ya ai lam rai nga ai. Israela amyu masha ni na labau hta shat shaga jaw ai lam gaw, shanhte a makyin jinghku ni hpe shaga jaw ai, shing n rai, grai hku hkau ai manaw manang ni hpe shaga jaw ma ai da. Madu Yesu hpe shat shaga jaw ai lam gaw, jinghku daw ai majaw mung n rai, grai hku hkau ai majaw mung n rai, mara tam yu ai majaw sha shaga jaw ai lam rai taw nga hpe mu lu nga ga ai. Chyum laika hta tsun ai gaw, shanhte gaw shi hpe la mada yu nga ma ai, nga nna ka da nga ai. Yesu mara galaw na hpe sha tam nga ma ai. Hparishe ngu ai ni gaw, Chyum laika hte tara ni hpe shadik shatup nna, Israela masha ni hpe lam woi matsun taw ai ni rai nga ma ai. Madu Yesu gaw shanhte hta grau nna, tara hkaw tsun nhtawm, masha ni hkam sha taw ai ana amyu myu ni hpe shamai shatsai ya ai, myi n mu ni hpe mu hkra shamai ya ai, lam n mai hkawm ai ni hpe mai hkawm hkra shamai shatsai ya ai majaw, shi hpe n ra ma ai. Hpa na ta nga yang, shanhte n lu galaw ai mauhpa ni hpe Madu Yesu galaw lu ai majaw rai nga ai. Hparishe ni gaw Madu Yesu a ntsa manawn masham myit rawng nga ai hpe mu lu nga ga ai. Bai nna, Hparishe ni gaw shanhte hkum shanhte grai htang kaba ai, hpaji chye dum ai myit ni rawng nga ma ai. Madu Yesu gaw Hparishe ni shi hpe manawn masham ai myit hte mara tam taw hpe chye tim, shi galaw ra ai hkye hkrang la ai lam ni hpe matut nna galaw mat wa ai hpe mu lu nga ga ai. Nam ling ling ai masha hpe laban nhtoi rai tim, shi shatsai ya dat nga ai. Kalang lang anhte mung Hparishe ni zawn, manaw manang, makau grup yin ni hpe mara chye tam nga ga ai. Madu hta grau nna chye chyang ai, grau nna lu su ai ni hpe manawn masham myit ni rawng chye nga ga ai. Hparishe ni a mabyin hpe yu nhtawm, anhte mung mara tam chye ai myit, manawn masham chye ai myit, magyi magaw ai myit ni hpe tawn kau da ra ai hpe shadum nga ai. Madu Yesu kaw na kasi ningli ni hpe hkap la nhtawm, shadik shatup sa wa ra nga ga ai. Madu Yesu gaw shi hpe Hparishe ni masu nna shaga tim sa nhtawm, shi hpe mara tam ai ni, shi hpe manawn masham ai ni hpe, tsawra myit galu kaba hte lam kaja matut mat wa sai. Shi hpe mara tam, manawn masham, yu kaji tim, laban nhtoi hta nam ling ling ai wa hpe shamai shatsai kau dat ya ai. Madu Yesu a shamai shatsai ya ai mauhpa kaba hpe Hparishe ni na mara tam ai lam, manawn masham ai lam, yu kaji ai lam ni n lu pat shingtang da nga ai. Anhte shi a hpang hkan ai Madu a sape ni mung, shi Madu zawn mai kaja ai lam hpe galoi mung galaw hkawm sa nga ga.